الحمد لله رب العالمين. Alla tiganden palle, Nabi me maxa sallen palle, sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, yella xa gana katin pamunu ke taxidi sasa. Bakka banna maxan kutondi, banna kebe gani tuwana ŋa. A bannaxun noxondi miskine lanta karne, manna ngirantanun pilli, an na taqi kita gilla bannaxu kedi. Ke banna ni koxay a sare minna, a xoro minna, a fati minna. Soro mani me xa ɲi birantaxundi, i ga ɲa mulla pour i na ke banna kahidu, i da na jihadun dabari dome. Waxatin palle a gara wari Soninkara, dinanun gara kinciga liyen joppa Soninkara, a ken gari hammiɲa Soninkara dangani. Tuwana ɲani, xalakin o na misale ɲa banna ɲa. Ken ni koxay Alhaji Umar Ture. A sare minna yi, a xoro minna yi, a fati minna. Yala sare Bajaxa Kunda ba, ma tuyi Bajaxa Kunda bane. Gella gana ɲa gama sare Bajaxa Kunda, a ɲi kande be kata Bajaxa Kunda kan. A ɲi dingira yogo watini nonda Bundu. Alhaji Umar Ture a sare Bundu wayi, ken palle a ga giri Bundu, a ri taxu debe yogo watini kenda Gunjuru. A gillen palle Gunjuru, a ri taxu Bajaxa Kunda. Duna dunkonun ŋa monati Soninkara, i ra toxontu nanti a sare be Bajaxa Kunda, xalakin a taxuraxe a sare deben kenni, ke debe dingira be gani Bundu. Ken palle a ri Gunjuru, a gillen palle Gunjuru na de Bajaxa Kunda. Alhaji Umar Ture soro ɲi da batten ŋa birantaxu noxo nanti na kahidu yi jihadun noxondi, a wa gilli kundu bana mbey, i watini yigo be dangani Samari. Samari a ken ɲi jihadun dabarini Afriki. Na sababu ɲa Afriki soro ɲi no ŋa kubenu ga jihadun dabarini, ko Alhaji Umar Futi a ken ɲi jihadun dabarini. Hara fati halle, a sere be gara yaxarin panan cagandi ken toxo ɲani Muhammadu Lamini Darame, a ken ŋa Maysu Gume ɲani xaralle manxani. A yanda Alhaji Umar Futi a ra yaxarin panan cagandi, a gara sagandi, a renmun ti sasa, an ga do o ku haba yaxarin panan cagandi, o haba gara golle be toxo, ken ni a ɲi jihadu ɲa dabarini, an xangiri an nan kahoyi gelli jihadun dabarinde ni, boyra an gara yaxar kebe yaxi, an na to an gara kebe yaxarin cagandi, ken ɲi jihadu ɲa dabarini. Muhammad Lamini Darame ra du toxi dangani, a ti ken xaralen gume ɲa yi, i ra nta jihadu kapi du maxa, i garini i xaranŋunden bonondi. Ken bire na keni shahidu ɲa xa dangani na koy xa nanti Afriki jihadu ɲi dabarini no. Alhaji Umar Ture waxati be a ga da wari dina, dina ngara kinciga liyen joppa Soninkara. Fi bure sugadi a ra kinciga liyen joppa Soninkara. A da tunanti kun kinciga liye be sugarini, ken ni fiyayi, a wi dunke ɲa sankondini. Ken bire a ken di hammiɲa Soninkara do ku sugu batten ŋa. A xusara giri nanti wa tele hiju ndabari, a ga tele ke hiju yi, a ri ware sere go kamma ken toxo ɲani Samari. Ken ta da nan kahiya pour i na jihadu ndabar dome, Alhaji Umar Ture a ma duŋa maxa pour i na jihadu ke i na ken ndabar dome. Alhaji Umar Ture a joppe kundu ɲa yi, a gi Soninkan cugu ku, a gi gajana, a gi gajana, a gi gajana. A ken Alhaji Umar Ture rahimahullah, birantaxu ɲimme me noxondi, a gani kebe yi o Soninkara, o ɲi hatajini pour na tu koni Alhaji Umar Ture. Parce que xissa gabe ɲana no ŋa i ga kono Alhaji Umar Ture xibarendi, kun ŋa tonŋunta kun noxondi. Ke xissa be nga konna xada, nda kere ga bakka, a renme ɲa maxa, sere be toxo ngani Alhaji Aliyu Ture, hafidahullahu wa ra'a. A wa Bajaxa Kunda ken a renme ɲa. Mo gara ko a noxondi, Alhaji Umar Ture ra lemmu mani me kita, lemmu mani me na birantaxundi, a do ko do ko na saxe fabe, yala ko nun fati me kane, Alhaji Umar Ture ra lemmu mani me toxo birantaxu noxondi, mo gari masala kusu kammay. Xa na tu Alhaji Umar Ture rahimahullah, o ga katta tunu ti kebe yi, pour ay me gara koy Soninkan cugeni nanti, a wanna li soxolun posiru, a wanna li gollun posiru muru ni suɲa, an na latu bakki fo buruncu i kummaɲa. Soxodun cu fayi fo motinton cedi maɲa, noxun kuttu do kettu maxi su ti fi maɲa, soxodun cugandanni ti fin punti laxara. Sere be gana mulana Alhaji Umar Ture xatu, duroxoto, tinto a bonconŋu ŋa i na konanda koni Alhaji Umar Ture. Dinante ga xissanu kubenu tuni ko, nanti Alhaji Umar Ture ni ke, Alhaji Umar Ture ni ke ay, a na ɲi xissanu ani ta, i wa yonkin ŋa, i wa ncowondini, xa lakin gare ɲana di batten ŋa. Xorna duroxoto na latu baka kun ŋa, o nan digamu ko xani Alhaji Umar Ture. A sare minna, a xoro minna, yala a sare Bajaxa Kunda ba. A ma sare Bajaxa Kunda. A ma a xoro Bajaxa Kunda, xa lakin a tuyiti Bajaxa Kunda bane. A ga sare de bebe ken toxo ɲani Bundu, a ga gillen palle Bundu, a ri taxu dingire yo wati nonda Gunjuru. Gunjuru gillen palle ani ken bire a ga taxu Bajaxa Kunda. A na li taxu Bajaxa Kunda, a ma giri a ga fanqini Soninkara da, a ga gajana Soninkara da, ku sugu bagandinde ga, ma ga jihadu ŋa, na kille ŋutu katta umura ŋa. Katta hiju ŋa, o na ke ɲa xilli jihadu. Jihadu gumu ɲi da batte pour na kayidu yi, xa ma dungi maxa. Ken bire Alhaji Umar Ture rahimahullah, a do Samari ken dangi me kundu ay. Ke Samari ni, o ti a ke ɲa ni sere ke be ga jihadun dabarini Afrique. A ga ra Alhaji Umar Ture wari, qima be ga Alhaji Umar Ture, toxo be ga Alhaji Umar Ture da, pour i na kahidu i da na jihadun dabari do me, Alhaji Umar Ture ti ke telle hiju ɲa dabari. Alhaji Umar Ture da ga sanqi me ke xanne kamma, a da Nigeria, a da ken kille muru. A ga tele hiji ke, a ri ware Nigeria. A ri ware jatigi yogo kamma, watini ken ɲogo da Alhaji Aliyu Fam, ke i go ɲa dangani jatigi ho sere, xa Hausa ɲa ni i go ke. Alhaji Umar Ture ga ri wari no ŋa dimma be, ken ɲa ɲa sababu ŋa, Alhaji Umar Ture rahimahullah, a di kore ŋutu no ŋa, ken ni Hausa yaxare ɲa yi, a da wutu dan ken pijun daga ya noxon. Bari Alhaji Umar Ture, a da yaxaru na xati ya muru. Xa Alhaji Umar Ture me jate, sare noxondi, i soro naxati, ke ɲa na saxe habe. Alhaji Umar Ture, a do Muhammadu Ture, a do Sise Ture, a do Kumba Ture. Yaxaru hilli i gu filli. Alhaji Umar do kubinu ga saxe habe, a ken ni bane ŋa Muhammadu Ture, Kumba Ture, Sise Ture. Ken bire Alhaji Umar Ture rahimahullah, a continue kundu ɲa yi, a do kitabu ku dabarinde ŋa me yi, nan daga Arabu noxondi, a da wucci gabe ɲa Arabu ku di, a ga xarani noxondi. Siri siri, an ga na hayindi katta hara kitabu ŋa ga i ti Soninkan xanne ke kitabe ŋa, an ga walla kitabu ŋa maxa ga ra kube dabari Arabin xanne noxondi, nke me kuɲinde ŋa, n ga daga dimma be Bajaxa Kunda, a bonconŋe ŋa a ya ga ni Alhaji Aliyu Ture, ay mere me kebe ga ra ke xissa koni nda kundu ti timmantaxun do dunte ŋaxu ŋa, a ra kitabe ke wutu a ra kini ŋa, n da xanu a kota nanti kitabe ke maxa bugi maxa kake di, i na kitabe ke na raga du maxa, i na a hillan kuppa pour que lasili na maxa bugu dono. Ke ŋa Alhaji Umar Ture digamu kundi, digamu be na ga mi ko Soninkan xanne ke me di, nanti na Soninkan xanne ke a illa Soninkan xanne ke a illa Araben di, ama ken dabara duran cugu tana nu a dabari, kubenu xa xere xere ntenga ti Araben xanne ŋa na yiganta sugu, Soninkan cugu ku noxondi. Ken bire Alhaji Umar Ture rahimahullah, xissa be ga dangani, a xissa ke a winke sinondini. A gincino ni ti kara be yi, ken ni Gambia, dimma be, n ta tu min daga yen kani xarla ɲani ba, men ngillen palle xarla ɲani, a da ɲa rajon kandi ɲi kuntaxundini. Nanti Alhaji Umar Ture, hoho na lo ta tarixu ŋa, i na kadonu ŋutu sere be nda ga ɲa i ne kina ŋa. Xa kadonu tarixu kebe ga ɲi konini, tarixu ku i wa sondome ŋa i wa ɲaxalini, xa tonŋu i do tonŋu na lato me. I ku ŋa ɲi kebe konno diga ngabe gabe ke, nanti Alhaji Umar Ture ɲi xarana Gambi sara, Alhaji Aymadu Konte maxa, ken bire ke Alhaji Aymadu Konte, dimma be Alhaji Umar Ture ga duguta Araba ngolle ŋa ko talibo ŋa golle be dabarini, a ga duguta a ga ti watele tuma itte ŋure a ga gilli, a da ɲi hate mumancu sahanteni. Xa lakin hata noge ke, teye ke do noge ke, ke ɲa sahande ŋa be ni dinanta teye ŋa. I ti dimma be a ga giri a ga daga moxo ko xaranmoxo nda, xaranmoxo nti a lini ɲa kitabi bagandanan xore ɲa yi, xa a sembe ɲana yaxaru ɲanan kitabi ke sembe ŋutu dinanta yigu ŋa. Lakin ay me bonconŋe ke kebe toxo ŋa ni Alhaji Aliyu Ture, nda masala a nene ma tinto ke yi pour nan sefa kamma yimme, digame ken ta do, a na ra noxoni no kadda katta kuyi. Xa ku digamu ɲi koni ndi Soninkara o Gambia, i ga kadonun kini soro be nuyi. Kayini toxo be ga Alhaji Umar Ture dangani, a wure feti nanti a toxo ke wurugintaxu do, o na xissanu a jonga, xissanu benu ga manjara batenga. Xissanu ŋa do ŋa ku benu Alhaji Umar Ture bane koti gara duroxote benu dabari Soninkara, o ga katti tunu. Na sababu ɲa, ke Madina Gunasi, Soxoma Tijani, dimma be a ga tugu naxu noxondi. Haben da gutu a na xeyi katta Misranko ŋa, na xeyi katta Bajaxa Kundanko. Nanti gelli Misranko ŋa na laga su, an na ɲille katta Madina Gunas. Gelli Misranko ŋa na laga bito naxati haqqe, an na dangi katta Bajaxa Kunday. Ke go gari dimma be Bajaxa Kunda, a hajunga kebe Alhaji Umar Ture maxa tuwana duru naxa, Alhaji Umar Ture da demati ke ŋa, xa lakin a gillen palle, Alhaji Umar Ture mani xa ko Soninkara do Bajaxa Kunda konda ŋani. Nanti gelli lallu xare ŋa na ɲi kawana. O ga tin kebe da dala. Xare ŋa na ɲi kawana, xa kun xa hatajinte ŋa jinŋa, xa na mani xa ɲana. I ti dangana an na jinɲa wuti, awa, ti awa, xa ga ma jinŋutu xa xaren kawa karama. Koronan cigi ke yi, taxe tana wala Umar Ture tarixunda, a ga yiti ke kundu, darsun na ma gilo teren.